Hnub no yog lub 10 hli ntuj vas thib 10 na. Tus me ab no muaj 7 lub hlis xwb os, kov foos haib npaum li no lawm. Tau lub foos mas luag ntxhi xwb tiag. Tiam 21 no mas cov me nyuam ntse tiag tiag li os lawm. Quaj cev tes ntsuv rau yawg ces yawg yuav lub foos xwb os. Ob ob, ob ob. Tas na, koj muab kov puas ne. Me ab koj ua tsi os? Ha, me ab ua tsi os? Me ab kov foos los? Ub yuv tas na. Keeg lawm tiag lauj. Phooj ywg, hmo no tsuas on Sunday, Sunday no nws txiv tsa sawv daws nag hmo kuv tshaj rau dej lawm. Ub yuv tas na. Quaj lauj. Tsis hais lus ces quaj lauj. Cov sawv cev teb chaws Suav, tub rog teb chaws Suav qib siab, thiab cov sawv cev qib siab teb chaws India, lawv los mus sib tham hais txog ntawm qhov teb chaws India, teb chaws Suav. Peb, seb nws xauj kuv los. Lub yuav tsaug zog lauj.